Flipkart dém jodi solai lamílo, prothom pé nolukké mobile lok duné Play Store. Play Store dém open nang. Play Store do open gela nolu search button to search pai Flipkart. Flipkart émna annam loge loge noluk agot enekake interface open hoi jabo. Nolu install so click lang. Okay, install so click nam loge loge downloading dé nolu start hoi jabo. Noluk Flipkart apps dé sémpé open kang aru nolu kabek dakbo supak sé dekko, laptops jikunu no laginam attar dém sok magap gela ba no atsang gela kanggela odok dordam dém kanggela no jikunu online or jugedi supak attar dém rela dakbo aru no order lígla dakbo. So, odok légang nolu ekbar ko, so jitu nolu supak, prothom pé nolukké ID account ko bonai po pai, odok ki nolu home page dok select mílo, so nolukké kabek dak so delivery address dém. Okay, supak nolu change nam option ko kabek dung. So change sok click lang. Change sok click ga, use my current, so nok pin code dém 787055. Nok okolo easy arang, nok attar dém okolo delivery bibekonai, jitu delivery pin Dhakuakhana rokom bipa lagi dak, ngolu dungo Dhakuakhana rokom bitak, gotike submit do click to. Submit do click nam pisot lekoda um do goi kolong le address dém ayo kali na deko. Change dok langge kola kar use. Okay, so pin code dém bipai. Koying kérémpé. Aru supak nolu so dekko bostum kabi top offers category na. So eneka kori. Sémpé no kangkanpé login namor pisot, no supak laginam attar dém, no order inam dém, jikunu no attar dém supak online or jugedi no order ila dakbo. Supak prothom pé no jodi mobile ko kala dung, okay, no jodi mobile ko lagi dumlo, so prothom search button so sin nolu search la alen narak mobile lok amin dém, ba nok malik suna mobile dém. For example, ngo supak so Vivo mobile, okay. Vivo mobile ém gela ngo alikto. Aru Vivo mobile ém nam annam loge loge sé dik Vivo mobile luji appude lenbidak. Gotike supak so kabek dung nolu 15,000, 14,000, 15,000 dung. Aru iyat 4G do click mílo Vivo 4G ektang kholai. Gotike so kili lekha ase ngo 14,499. Supak sé mobile sém ngo kalik sudak, sém supak ngo order iye. Odok légang simple nolu ajor ichha mílo kekbo noluk details sém kabek iye, delivery to. Aru sé kato, 4G RAM, 4 GB RAM, aru 128 GB ROM, aru processor ase, aru camera dok jitu quality dé 50 MP rear camera, aru front camera dé 16 MP. Aru jitu button size dé 6.40 inch button. Aru battery dok power thakibo 5000 mAh. So, aidakbo mobile so, aru séming kalak sarakbo, gotike supak sém nolu kabek dak sé photo dung, so bolo, jate sé photo kore sé mane nongi kami tani ragela upload kunam, aidak émna, mane to review bikunam, gotike sé mobile sém supak no order inam légang first of all no supak jitu kekbo buy now. Okay, so buy now émko so click lang. Buy now do click namor pisote, nok agot eneka interface open hoi jabo. Aru skip and continue click lang. Aru skip and continue order summary. Okay. Supak nolu, ngokké bikhek gurutto biponam agom dé sémpé sé delivery to sém. Ayam nam kampai nokké amin dém, Apetai, ngokké sé amin dém nolu kabek dak Apetai, aru sé ngokké nolu document ko Pak Sapori, aru sé ngokké Dhakuakhana, Dhakuakhana 787055. Nolu koropé kapi mílo gípuyen, aru okolo address dém bimílo nolu ukum lotta dopé mobile dém no pai kun édém kanggela no age address dém so bisulang. So ngo so Pak Sapori Dhakuakhana address dém bitak, gotike sé okay thike ase, edit mabo. Ngolu continue click iye. Continue click la accept and continue click click kula. Supak noluk order jitu summary édé open page dé. Supak kato, so dekko option dung, cash on delivery. Aru sé prothom jitu option ko léngkan bipodak sé Allahabad Bank debit card, ATM card dok number dém so nolu gela, nolu direct poisa dém supak sin bipur dadak. Aru no jodi Google Pay solai dang, Google Pay jugedi poisam supak nilík biladak. UPI jodi Paytm solai dang, Paytm. Naimamílo nokké ATM card dung, nokké ATM dé dung, ATM dém supak sin number dém nilík gela, no direct pé poisa dém bipori gela mobile dém order ilík ladak. Aru logote sé net banking system dung, net banking systemoto no dibo pare. Logote okko émmílo EMI, installment ém sin no lalaye. Gotike installment no lamaye, ngok kinpinam mote no cash on delivery, okay? So cash on delivery so kiliklang. Cash on delivery jetia mobile dém no paye, no kalaklo bompuye, odo poisa dém no bipaye. Agotiyape poisa bino lagima, gotike cash on delivery so nolu odo kiliklang. Cash on delivery do kilik gela place order émna kilik bo kabege, bal place order bo kiliklang. Place order émna kilik namor pisote so nolu sé code sém borai líkpaye. Jitu 687 kodak, édém kangki kangkila so no borai líkgela confirm order dok kiliklang. Confirm order dok kilik mílo nok order dé, mobile dém order inam dé gípu ekubo, aru nodokké mobile dém payeku. So, ngo order imabo, just nolu ngo léngkannam légang édé simple process dém léngkanto. Gotike Flipkart dém ngolu kapé solaipa lagidon ba Flipkart dém kapé ngolu login pa lagidon, step by step nolu ngo léngkanto. Jodi video sém ka jodi okai kisutumílo ba okai kinna togom sin video sém nolu jorur like, comment ibilang aru okai jodi kinpanam dumílo nolu ngom direct comment box to jonailang aru ngok channel sopé anupé gídugom sin channel sém nolu pung aya mala subscribe bilang aru anu anu video ngom load sém panam légapé.